Bon son, benson di mi pa nhos nes tersa-fera undi ki nu ta kura ku burmedju ô nu ta kura ku kuzê ki nu meste foka na el. Nu pode poi verdi pa saúdi, pa prosperidadi. Nu pode poi azul pa armonia, nu pode poi burmedju si nu tene burmedju i pretu si nu tene negósiu pa nu ba kuida. Ma yes, greetings família, nhos xinta i xinti xinti xamadu ki pa N ben pasa es mensajen pamodi prontu. Sa ta kontise txeu kuzas nê normalmenti na nos vida, txeu mudansa spiritualmenti, mentalmenti i fizikamenti. I aves ta txiga sertu situason undi ki nu ta xinti. Paradu, ate blokiadu, nu ta xinti kes ristritu i prontu. I. Sima monti di nhos dja sabe, nu sta na kel períodu undi ki Saturnu sta na retrogradu até 22 di otubru. Nton, mésmu mi es dias N sta ta faze nha rifletison, mésmu nau, mi N sta faze nha rifletison undi ki N fla, N fla, Uau, ti dia 22 di otubru! Nton, N fla, Pamodi? N faze kel pergunta, pa kel pergunta la. N afirma-l i oji N resebe mensajen ma kel períodu li é mésmu inportanti ki pa N sta paradu, pa N be still, pa N be still, pa N observa, pa N xinti, pa N intende, ten kel intendimentu la di déntu di kuzê ki sta pasa i pa N rizerva i prizerva nha inerjia pa óra ki N ta ben meste-l. Nton. Bo ki sta la ki sta xinti algu di tipu, N kre fla-u, ka bu fadiga, ka bu fadiga, ten pasiénsia. É izatamenti isu ki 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 nu meste ten gósi li. Ami na kel ki mi N sa ta intende, ki N sa ta lenbra rialmenti, i oji otru bês N odja más un mensaji undi ki. Kyrie Irving posta kel-la, fla ma dja odja ma gósi li nada ki sa ben di el é ka el ki sa ta faze, el sa ta inpuradu, bu sa intende? I mi N ta fla, tipu, mi N ta fla nha fórma di ki kel ki N intende ma el fla é kel ki N ten stadu ta intende di mi ki N ta fla sénpri, mi N ta sta sénpri kunpanhadu, giadu, protejedu. Nton gósi é sô nu sta na rítimu di universu, na kel mésmu frikuénsia. I odja, N ten stadu ta faze kel pergunta, na ki língua ki N sa ta ora ô ki. Pamodi N sa ta intende ma txeu di kes língua ki nu ta uza li, ki kriadu, ki ben kriadu dipôs, é tipu un spell, é, é un, é un praga ki nu ta poi. Nton, na kel kuza di faze pergunta otu bês, ki língua ki N ta fala, ki óki N sa ta koneta, ki N sa ta da kel nha désimu, né, ki. Tanbê, kel 2 e 2 óra i meia di 24 óra, izatamenti é kel-li, é inerjia, é rítimu di batimentu di kurason. Óras ki nu ta fala kuzas, pa nu fala di kurason, bu sta ta intende? I tanbê kel I am, ami é, kel-li é kes son grandiozu, kes God sound ki nu ten ki ta, kalker kuza ki nu poi i. Ki nu poi pegadu a el, é tipu nu sa ta fla, si N fla si, Ô ami é kansadu, ô ami N sta kansadu, N sa ta fla ma nha Deus sta kansadu. Nton, sin, é inportanti ki nu sa ta labanta tudu dia i antis di nu deta tanbê faze kes afirmason, Ami é divina, ami é saudável, ami é abundanti, ami N ten prosperidadi, ami N sa ta prende, N sa ta lenbra tudu dia. Ami nha nha fonti é sénpri xeiu, bu sa ta intende? I tanbê óki nu ta fla-l pa nu make sure ki nu sa ta traze-l di kurason, traze-l di kurason, traze-l la di nos stômagu, la di undi ta fika kel nos forsa di julgamentu. I kel pontu ki é inportanti ki nu ta fla kes chakra di di solar ku di kurason é mésmu ligadu, nton óki nu ta pâpia pa nu traze-l. Bu sa ta intende? Pa nu konekta lison ku nos imajinason, ku nos disiplina, ku nos fé. Bu sa intende? Nton, pur isu ki sabe nos glandulas é inportanti, pamodi ki es realmenti portal, el ten kel. Ten kel aspétu fíziku, astral, spiritual, mental. Nton é pur isu ki, pur izénplu, tudu kes glandulas na nos korpu es é nos menti, bu sa intende? Nton es ta kumunika ku kunpanheru, literamenti sima N fla, di stômagu pa korason i pa tras di korason undi ki ta fika kel amor, nos heart chakra, la é ligadu di nervus, ligadu di tudu manera. Nton, yes. I ten uns dias N ta faze kel rifletson li di kel ritrogradu di Saturnu, ki mudansa ki sta traze na kada 12 signu, ne? Mi kómu Jémius, nha nhas abilidadi é komunikason, uza nha son i kómu puder, pamodi é li ki ta fika puder i li tanbê ki ta fika kel gostu na pónta di língua. Nton tudu kel-la i N sta li ta tenta linpa pamodi antis N ka ta konsigia falaba si N tinha un nervous breakdown. But anyways, nton ami kómu Saturnu, el é un profesora di astrolojia, u pode odja-l kómu autoridadi. Nton kumunikason ta ser dizafianti pa mi mésmu ku autoridadi ô ku família ô ku kuzas asin. Nton nha dizafiu é sabe ma ki N ta faze kel-la i N sa ta ten feraménta i gias tudu dia pa mostra ma N ta faze kel-la. Nton N sa ta pensaba kantu N txiga la na Virjen, na Virgo, N pensa na un amigu ki N konxe i N da-m kel xintidu pa N txoma-l. Bu sa intende ki pa N fala ku el so N fla, Ná, el é fórti, he got this, el é, el ta intende. Nhu sabe kuzê ki kontise? Oji e manda-m mensaji, e fla, Sista, kual é? E fla-m si, Manda-m inerjia. N fla, Dja sta dja, irmon. N fla, Pamodi? Bu sta xinti ku falta inerjia? E fla, Ya. E fla, Dja N ten es dias N sa ta xinti tipu asin. Nton, e sa ta papiaba ku mi kel-la. Uau! Dipôs N fla, Uau, imajina! Nton, N kumesa ta papia ku el, N sa ta splika el kuzê ki sa ta kontise, ki é pa e uza kel mumentu li, ki é pa e internaliza, pa e tenta medita tudu dia. Medita tudu dia. N sabe ma, yes, ka nhos dexa nada. I tanbe, sima bu ta ta obi kel kuza li, odja si kuzes ki bu sta xinti na korpu. Alvês, óki nu ta obi kes vídiu li, talvês é inportanti pa nu fitxa odju, ki é pa nu obi, pa nu xinti, pa nu manifesta. Odja, oji é lua nova, bu sta ta intende, na Kánser. Nton, otu bês, Kánser, lua nova na Kánser, na kaza. Bu sta ta intende kel inerjia femininu. Nton, i prontu, kel mini, kel inerjia tanbê di, di sta stabilizadu, bu sta ta intende, di rispetu, di tene kuzas na órdi. Nton, N xinti xamadu ki pa mi N faze kel vídiu li. Pa bo ki sta li ta xinti mo sta off, ta xinti mo ka sta produtivu ô algu tipu asin, ya, calm down i fitxa bu odju. Sta la na kel iskuridon, kel chaos, ne? La ki bu ta atxa bu lus. I tenta observa, fitxa odju mesmu dentu di kel chaos i xinti i sta atentu na kuzê ku sta ta odja. Ami, pur izénplu, ami N ten txeu vizon óras ki N ta fitxa nha odju pa medita. Nton, N tanbê N ta medita ku txeu koris. I bo mê bu ten kel abilidadi di linpa bu aura i tanbê uza kel bu inerjia ki nos tudu ten a volta di nos, até rap, né? Faze kel rap di kel lus branku doiradu, kel ki for, bu poi proteson na bo enkuantu bu sta ta faze afirmason. I óki nu ta medita é bon ki nu uza son. Pur izénplu, gósi li N sta obi txeu algen ta fla, Bu sta kenti dimás ku kel onda di kentura li, kel heat wave. Nton, un son ki nu pode uza na meditason é. Kel-la é pa korason, ok? Kel-la é son di korason. Nton, ya, timenti nu mestedu li, ka ten nada ki pode ku nos. Nu ka sta bai nun kau. Ami, sima N ta fla nha kabésa tudu óra, kel-la é un buleia. É sô pa N, pa N flui ku frikuénsia di Mai Téra, di universu gósi li. Bu sa intende? So, yes, mandis Bruce Lee ta flaba, Be formless like water, sen fórma sima água, na adapta. Nos jémius nos é bon na kel-la. Talvês é pamodi kel-la ki N tene trankuilidadi, spesialmenti gósi ki N sabe di nha abilidadi. N ten nhas família, N ka sta na kaza, mas N faze kel spasu li sagradu pa N pasa kel informason li. Calm down, kalma. É ka pamodi bu tene ka pode, bu sta blokiadu, bu tene prigisa ô bu ka sta konsigi produzi. Bu sta sin ta produzi, ok? É si ki nu debe sta gósi li. Kuzas ki nu debe sta ta preokupa ku el é kunpri lei universal, ok? Kel-la ki ta konta. Tudu lei universal é. É tudu é ivoluson. Un di kes é rítimu. Nton gósi li é inportanti pa nu sta na rítimu di kurason. Si ka ten rítimu ka ten vida. I pa bu ten vida bu ten ki ta vive. Ok? I vive ka sta li so ta preokupa ku kes kuzas ki sta ta pasa exterior. Inportanti é intende kel bu glória pa déntu. Ka bu leba nada pesoal, tudu ki sta ta ben é pa bu trabadja na el. I la ki sta bu fortaleza. Ok? N ka sabe nen si N ripiti ô kantu kuzas ki N ripiti, ma ripitison é inportanti. Ok? Tudu é son. I es nha son é un benson. Ok? Pas nu sta djuntu. Axé.